minto mwanyagetinge nechinsa chinde chingia nande twakorire sabato muna ririmambi twatwara irafi emitambo ake lakini nande twakirega buna moroche iga story iga rero nabaretire inabareta ase eyemo ya amagenderero ai twakorire intwe buna Kisii TV rero twabugata torabakaribisha muramanya abarai baito ba egekundi nande mumanye emipango tobwate gochi motuga bono ase ebire ebi iga ntete koreta omotang'ani oito one of our comedians okorokwa omwana onsongo ono omwana omoke omwana ore class 5 nari nateba abanto mbaro barema banyuomete abande batete gocha konyuoma kai ekendu karibu sana bono totebi ngoma ng'ana abere atato omete igoro egekundi eke nande naki gwachete nande nkioganeti gokora ase egekundi eke mbiamona ase ribaga gakwang'eire egento egetang'ani egroup iga nigo egekundi eki gese nomete egroup bono egroup iga rende egekundi nigo giachagete emiaka teri menge korwa iga abwo rende giatokonyire buna intwe ebijana togokina giatokonyire atambe rende nagejoineti ase eng'encho etaranta eri yani yarenge ime yane ase eng'encho tokonyara goforce gento otabwati korocha ase egekundi eke challenges nchire ogweteire buna omosae omoke ogokina na etaranta yao nande mbokonyi ki kwanyorire korwa ase abarai bare ase egekundi eke nande nki oratebia abanto bari bare iskari ase amang'ana ya egekundi eke challenge chiro chinchianya kobora challenge chiro chire ase egekundi na echinyinge lakini nyasaye narang'ona intwe ngonya gochioboka omtore na abarai ba egekundi eke batokonyire atambe batoire chiskills tutakeire ase okwakia abang'entu amaete togotebia mbuya mono mbuya mono ase ogoikerana mbuya mono ase ogocha abwo mbari ase bari abake nabatebirie ekegori keria egeke bagokina nabo igo gekundi kende gionsi kogenderera lasima totware abarai bakobwata egekundi amo naintwe rero ntwabwate epatron yaito ya egekundi nacha gotoeresa amang'ana abere atato nere atoerese challenges ki afaciri korwa twachagete egekundi eke mpaka twaikire bono iga omorai karibu mbuya mono abanto baminto mbuya mono ekiongozi karibu sana buna nabatebi bono ere patron yaito ya egekundi Kisii comedy natomanyi mang'ana abere atato igo igoro ya egekundi karibu omorai Asante sana egekundi eke mwaka ki gechagete nande challenges ki kwafaciri gocha mpaka ase egekundi eke buna geikire mbuya mono ase ribaga egekundi eki ito twagechageti omwaka 2020 last year yarenge omotinyi gatano na kabere gekogera twaroche na corona yachire abana baberere siko chisukuru chiasiekirwe mbabwati gento kende bagokora so togachamo tokarigina naki toranya koba togokonya abana aba ne amate etobebekaina iga egere banyare koba bakonyora obosemi mbalimbali just to keep them busy egere mbachaka gosoa chisabu chimbe so togacha twarenga abanto batano tokabeka emetwe itamo togachaka na ng'aki togochaka ekiombeke so nyasaye nomuya akatokonya abana bagachaka gojoin even the adults togachaka gokora talent search egepindi eke kiagendereire kiachire nkuma mbuya mono ese bari bonsi bagendete gotokonya ase ekiombeki ito ntoranya obokonyi bonde korusiko indi twiga tobekete amagoko aito na ebirengere bitamo togosirana ase ekiombeki ito ase goikera rero tobwate members bare 46 we having 46 active members
bali bago play various roles as a Kisii TV naende naengo basaba mwensi tigatochamo tokonya abana babake because nonya se syllabus yabo niga yabere introduced ne serikali CBC. We're having talent search and it's talent competence. Umwana onye kamaite kuminyoka mosaponse mosemi omo encourage anya kuminyoka onye mwana okamaite kotera tiga atera kabisa. So enero yagerete kinga togachakia mang'ana nende toroche muraria ions nagenderete buya nende nyasa otubwate siri nende chikangaite nene nechi objective chito chinyingi chikiranire biamo anene challenges kigwa faciri nande mbokonyi kiora atake korigereri asing'encho nimetabarai baito korumache ng'umbu motoroche abasani baito koru chingongo chia Kisii motoroche anene challenge kigwa faciri nande isogotebu ase Kisii yaito musani kiora atake kobwaterana nere gokonya abana abagokina mbiamo na siri borierio challenges nechinge kenions kereke gochaka. It faces challenges. So the first challenge that we faced was over kongoli wotanga twanya teritangani nkoli amwiboli kwanchiro mwana oye goche kyombigeito enere challenge na mbemo because okonyora anene abantu abange bakorana kerere talent search obunobo saleku obunobo saleku so obusaleku obo kwanyora na kwatubikirere the result of light. So omonto okagana obunobo saleku omwana agasaregete grago chiko kokora drama uno mwana osaregete igotagete omwana o atwale bitabu byoka lakini wonchora that mindset mpaka mwibuli ache kwanjirana omwana oya ache kujunga nekiombe. That's the first challenge we met, and obviously we have financial constraints. That's why ntutuka wanyene tokanda back to the drawing board. We get a few resources abo bese buli boketora nyor nonyo koros nonye t-shirts nebintu nebyo lakini nyasao toberere bwa maene Mungu amedirika kwetu kwa maisha yetu nende twanyare konyora nduranyora muchando nemonene lakini ebintu toganetine binge egere kiombe gito getinge kichake korokia chi video chiae beyond Manga region. That's why twanyore this YouTube channel. Mbiamono ese Mr. Chairman, Mr. Mukaya aso gotubwatesia na kwigore YouTube channel egera mang'ana ato koraga aikera kromonto because corona nere we cannot perform in a hall lakini ese ni YouTube channels amang'ana nyako kawika. So ntubwate miroberi mbali ya yogo chako konye kiombeke. For example ntubutagete tuga chingoko so that kuresi chibese chitonya kuresi chingoko echi twanyara koba tokonyora amapato yogo tokonya nonyogo chiko gosoki clip sa zingine indiro konyora totagete some costumes which needs money ndubwate bese. So umoralia ndubwata mahitaji amange especially the finance aspect boigo ndotakire studio astoja to produce our programs because nechi simito gutumia akasimio bwate mulika mwizi tojiko gakora ko linkali mali sasi so ndotakire studio to produce some of these things so kindly on the way bwata bokonyi na bago toikera ase namba itu esime yue korani nsegabo na bago toikera egero tokonye talent mwanya getinge yaito egera abana bago kina bamanye na kukore bintu nebi tari obosaleku ni njia moja ya kupata mapato bya muno. Kero kende nubwate bantu babere batatu ba kukobwate si asoko konya bana bogukina igure gwatebire Mr. Mukaya Mr. Mukaya oyo timeti gose no haramo na intuga onye karange gabu na bagosuka gocha atoerese naki obwongozi obwoyi naki mwabonyarire kuruwo mwako uyu mwagachagete gekundi paka bonega karibu ase studio. Karibu sana. Mbiamono abaminto mbiamono moraria diswario moraria boli ne diswari rigia kero kende nabora irenga igroup yege kargo konyo gose na bantu bande yaya
tutatanga group patron amte ata group igete nene into tu kan to se me buko ite aga sto kore kwenda to se drawing board to ara vinto vivere tato ibiga neri erinde to asira na tutu igon tora nyara pokonyi bondo bonene tora te nganto ko boto ndo monene ko boto boto ya ni tutu ko tutu boto kero kende na rorire asumna gamo begete kinenje kenyeji mwatebire mutete gutuga chingoko chie kienyeji kero kende nimete bara imbara ogatoriereti sabango bokonyi bonde iga nimete gekundi rasma mugani ogosiru okonanya aibono bunu murai echamani group naki oratei mwana getinge baminto naki sabango bokonyi bonde mwasi moraganyiri korwase abana baminto. Thank you. Bono kulingana gwikira bwana gase kiumbe kigikire twatabanga abuna bono to tetu guchake project y'ekingoko murai natabanga tugane tuko run project y'ekingoko project y'ekingoko na tocha ntutwega ntoko yenyara lakini abarai bari baminto baregari baturigereti baiso kwanja bache batubwate sibuna ntwa basaya bake batosire kulingana na ncherende onse na bako nyara kwa bagotuski cia twebere gosisatu alia spato skiri na utonya batanga biyamono elinde ntochiko tonyara sabu chinde chimbe ya sabu toko nyara chiricho chugo sirana bono kero kende ni maite mugwata mangana bera tatoiga bono nare gusaba iga bana baminto mwana getinge ekenege kundi kiarure korwasi chese mutyamanga nimeta baraina bange muri skali mutete gocha mutete koriye birogo mbali abana basaye berure gwekonya chinga kibune chiya corona nandere buya asengenjo ntotete koigumanga nasarikira ali asebinyoro kero kende ebinto mbiro mugocha mwakorali timeti gose mugocha mwaibera gose mokorusi gosome bitabu gose naki mugocha mwanyore content etokoriga ibintu biri tubi the modern occurrences ibintu biro bigendreta se ese abona iga twarigeru na bono na wana matembu na era na bokonyara buna kero kendo mwana naro kwa kagerete ngana akore biye anyora ngaya mwana uyu muiburia igamo amuirete bobe pa kumwana uyu achaka kwa matembu se kero kende challenges njiretere bono twarigeru njira kitora koreto so mi abantu ngaya ubantu kuira bana nchireye but want to fit se community njire bwenera kero kende ose mangana corona bantu mwetembere batamenye tinga kisante na kia korokana ne kisante se wento kutumeka to abase minga yaya kwetera so ebindi biri to koro kitogo sto kwegera sto ko to semia bantu namanya kumanyanga sante se kutumeka o wento kubeke maski enjire bwenera tafiya kero kende abana funzi mbara sege kundi nimeta abana mbara bake how do you nakimokolire tina abana aba linda balance ya mangana ya masomo nanda balance ya mangana a comedy metaba ibuli bali bande muri skali mutoriereti murakage ya magaka ya bwate chinderu nakiba godi na banafunzi tigo kiongozi ketetei naki amangana ya masomo na mangana ya comedy nakiba okora balance linda aba ibuli muri skali mo 10 naki abana bite bagocha baye mangana ya masomo. Thank you very much. Asa mangana masomo na mangana comedy utobwate eratiba yani tubwate chinsa totanga tukumira na itukogete as a week taringe tukumira na consecutive days kuna wana tukumira na weekends na maybe one of the weekdays as baribo kanya to ground but abana baribo kanya bare free during the weekends na tubago chabato join to akora bintu biritato but also katabanga we take much of that time ko bange bintu biritato in the task no bwatainga ne moiga urate bi baribo barigereri baito because nimete tore live wona iga abantu bamintege ntigyo kanari ko baachi osegente nari ko basaba support yaino na amasaba anena amasaba mete bila amasaba kento kyo kirani asori nyasaye nare ututanganete nare watobo ugo bimobo irinde nyarko batobo yatinde biamono kiongozi no watenga nende urate yo murigererio ito ndatebe gento une parting shot ndatebie goseri ngana lio linene limwamu kero omwana okwa murore na nabwenete ko koso egekundi buneke osinabwate talent gete
tiga kumukuneka munetayeri yoge togukuneka mokonye asokia oburabu bwaye bwonsi egere mambi ache gogokonya chigasiaborire naende abantu abange boniga egento bakoragerera ne talent onye omwana okagochesa omopira encourage omwana wachesa omopira onye omwana okamaete kominyoka mo encourage mambi moboki aminyoke tari okomoteneira na nyombora ala barobingo gotali bale mokonye amokoria masoesi aminyoke onye omwana okamaete okora drama onye omwana okamaete gotera encourage that child egere mambi na mambi ende those are the talents we are looking for mbiamono sana nende enya saba seseni mpaka chinga kichinde nende mbiamono isoko twarikase Kisii TV mbiamono murai karibu sana asante minto mwanyagetinge muna nabate bikuru mambi twabeiramo na inwa ase studio muna mwantoma enaye abidi naenda iskali nali yabarai babatebi one on one nkikebonete okoru ase Kisii TV who are the Kisii TV specifically etore based at Manga ere ime ya Nyamira County Manga okoru Nyabioto gwacha mpaka Manga. So those ones who are willing to join, the room is open for everyone. Nabo mugocha nabo toko barana kimo kora registration ya ino nande bali more macho ngumbu toba sigete sana enamba elimoraga ni gotonyora nero enamba yesimi nerega enamba ya omochairman ere 07 18 26 62 25 tigana ndene nyeirore 07 18 26 62 59 erekorete abu onde mwansi oraga nikonyora ekiongozi yaito nokomonyora abu omochairman waito through that number na onde mwansi obwate koboko nabo gukwana na mochairman oyu ototebi chingo community want to bwate project we need a lot of support from you minto mwanyagetinge ntobaretera amange bona igare riko we are planning to give you a very clean movie very soon. We did our season 1 of Majimoto Kingdom nero ondoraga nie CDU you can call that number ntobwate na bari baminta barigereria bari mora TV more buna baminta bagetembe TV we will bring our content there more to sell, so we humbly requesting moto support through our YouTube channel Kisii TV Presents. Buyamono tumirane chinga kichinde kwa Elias Wono.